Shalom. Selamat hari Minggu madihita amanginang. Tapuka part mingguata maredesita sian buku ede nomor 135 ayat sada 1 ayat 3. Mar hite-hite guat ni dia bata ama, doat guat ni anaknya Tuhan Yesus Kristus, doat guat ni todi perbadia na tino palangit dohot tanoon. Amen. Nungati buhian di ida rohaku Jehovah, nina ibana do, taholongon saleleng-leleng na hubayan makaholongi ho, dibayani hutaiti ho mar hite-hite dengan bahasa haleluya. Matang yang mahita,
Ale Tuhan debata nasangap jalan abadia. Diramoti jala digomgomi hodo huriam marhite-hite tondimi. Dibayani hupangido hamin waing tuho. Lehon madihami roha pangoloyon. Asam marlas ni roha hami mangulaon nanidokmu. Songon pangolion ni anak tu amanah. Say pararat maharajomu. Jalai say tabay ganup ari bilangan yakan aporsea diho. Asalam tarbarita guarmu nabadiai. Jala dapotan hauluak kami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Tatangihon ma patik ni dibata di minggu tasadarion ima sian patik parjolo sahat tu patik pasapuluhon patik parjolo audo jahoba debatam ninna debatata dan jadi marakup au bayonomu debatam patik paduahon dan jadi kanamu jaladang jadi sumanomu manangahan na di banua gijang dohot na di banua tongon rona di bagasan yaek na ditoro ni tano Yanggo tunggabe si sombaon manang sioloan patik patuluhon dan jadi dohonon guarni debata yanggo soture dalanna ay ona uhum na dosogot akka namar sinian di kuarna patik paupaton ingot hamuma pabadian ari minggui dinono marima ulah hamu nasa silomuna ale yanggo ari papituhoni ari padedanan ni Jehovah debatam doi dan jadi ho mangula yanggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lai-lai manang naposom buru-buru ro di pinahanmu ro di sini hutani halak pe namanggebati utam ai di nonomari do ditopa debata langi dohot tano dohot laut dohot nasai sina dungi maramadian do ibana di hari papituhoni dibayani do umbaen na di pasu-pasu debata Jehovah ari padedenai jala di parbadiai patik palimahon ikon pasang opomu donaturasmu asa martuahu jala leling mangolu ditano nani lehon di Jehovah di patam diho patik ponopon unakko mabunuh patik papituhon unakko mangalakup patik pawaluhon unakko manakko patik pasiahon unakko olo makatidakon hatana sotutu maralohon dongan colma patik pasapuluhon dan jadi haliangan roham bagas ni dongamu dan jadi haliangan roham dongas saripene dongamu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lobuna manang hodana manang diape ugasan ni dongamu beha pandok ni debata taringot tu patik nasapului oddo audo Jehovah debatam ninna debatata
pargogo na suatu dosan jala parimas, siluluon dosan ni ama-ama tu pinoparna, ro di sudut patuluhon, ro di sudut paupaton, pinopar niaka na sogoro hadiau. Ale asido rohaku diaka nama ribu-ribu, akan nama kolongi ni rohaniau, naso mangalosi patiki. Ido sahatna, atong rapma hitamangi do gogo, tuado panibata lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulon nombak tu patik ni. Amin. Mari dehita. Tato potima dosata diado panidebata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Odo debata pargogo na suatu dosan sitopa na sana adong pauhum na tigor na manghumi jala jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan hula hami marhite-hite sian pangalosion nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni roh nami na roi. Nang siap pakateon nami na soture. Ro di pangalosion nami di hisap-hisap ni roh nami. Atama situtudo hami ona hukum ala dosa nami. Ale na tarsosol bagi do hami nuaing ala ni. Asi maroham di hami ale di bata nami. Padingan bahasa jala parasi roha doho ala ni anak haholongan di roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sesa ma dosa nami saluhutna. Jala suruh maton dim ton di perbadia tu roha nami be. Asa terbaik kami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaun. Kabe saat hami tunghang luan nasora sudah. Na pinar baga-bagam di akan na porsia di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringot Tuhan sani dosata. Para siroha jala partinggan basa do Jehovah. Labatari mas jala para siroha godang. Dang di bahe tu hita hobar tu akka dosata. Jaladang di baloso tu hita hobar tu akka hajatota. Songon asin rohani ama-ama mida akka anakna. Asin rohani Jehovah di akka na makabiari ibana. Asang apon ma di batana di kicang. Amin. Mari dehita.
tabege mahata ni debata turbuk epistel di minggu tasadarion di mana tersurat di Jeremia tolu mamuka sian ayat 14 sahat tu ayat 10 walu tajahama secara responsoria. Saya mulak mahamu aka-aka anak namar baliki ninna Jehovah ya audo harajam munahian jal alapokku do hamu sahalak siasa dahuta jala dua halak siasa damarga jala toyono kudo hamu tusion. Jala lehono kutu hamu aka parmahan ombar tulomo nirohaku jadi mar parbinotoan jala marohan nasida marmahak kamu dungi masama aidung torop jala marbue hamu ditanoi diaka arisogot nina Jehovah dang be dohonon ni halak poti perpadanan ni Jehovah aidang be tubuh di rohani manang ise manang paingot-ingotonna jaladang be lulu-luluanna manang bahenonna na asing guaran ni halak ma Jerusalem ditikina sasadai abangsa ni Jehovah jalam marpungu tusi sude aka parbegu togoar ni Jehovah na di Jerusalem jaladang be payuhuton nasida hatakon ni rohan nasida najat dia ka ari lau ma pinopar ni Juda tu pinopar ni Israel jalarap ro nasida siatano na di utara tutano na hutut pukon tu opumuna mabayat tiatianan ido sohatna martua doakan atau mangion hatani bata jala nopiopsa amin mare dehita. Tidak koma porsiatai songon nahitan tidak koni dongata sa porsiaon disadok portibion rap mahita mandok au porsia di bata Jehovah iro ama pargogo na sudosan na palangi dohotan au porsia di Yesus Kristus anak di bata Jehovah na sasadai di mana tubuhon ni Maria na begabian sianton di porbadia andorang swabubuan Ido hatta atau maon na bernit di pangumuman ni silatus amate terpajal do ibana diau pinar silang na tua du banua toru dong ditanom namla mangulu diari patoluhon nama naik tu surgo lahundul tu sama kata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disimai bana pemelak sogo tu tanoon mangumi halak na mangulu do namate au porsia to di porbadia Jalarong sada huria nabadia huria topan ala Kristen akan nabadia roh dia sami dosa do dia tayo naman do malak mangulus sogor daging halak nong mate do yang luan nasora sudah amin.
tabegema kor punguan ina Kamis.
tabigema tikting. Shalom. Tabigima titing namasa di bagas semingguan. Titing Minggu 14 September 2025. Angka Romawi na perjulu. Goarni Minggu ta sadarion 5 minggu pasapultuluon dung trinitatis do topi minggu las ni roha ni namula ni anak nama goi. 2 Romawi na meragam sada ruas nataba sadarion minggu 14 September 2025 nunga gabe ruas ni HKBP Tangerang Kota ima amang Riswell Hutagalung inang Alicia Sani Marinda si Mare ruas daftar ulang nama Jalo Pasu-Pasu Perbagasan di HKBP Tangerang Kota tanggal 14 Oktober 2020 nang salpu. Nasida maringanan di Jalan Mitra Bineka RT 4 RW 0 Sia Tanah Tinggi Wik 20 Energi Sadawalu 2 Ruhut Parmahanion do Pamisangon Mamuka Sadarion Minggu 14 September 2025 dang ruas ni HKBP Tangerang Kota B A Risto Jati Nonahan Batubara sian Wikto 22 ala marhasotan dang sian pangatoyon ni Huria. B. Siska Elfrida Siregar sian Wikto 23 ala marhasotan dang siap pangatoyon ni Huria. Tolu Parjamita Tamu Sadarion Minggu 14 September 2025 nama kubasi Minggu pukul 10 lalu Wib Ima Amang Pendeta Witman Marpaung STH Pendeta HKBP Gria Dadap Saluhut Ruas Parhado Dohot Panggula Nagotiki Pasaton Maulate di Pakubason ni Amang Pendeta Witman Marpaung STH. Opat Pangapulion ni Parhado di hari Jumat 10 September 2025 pukul 20 WIB dung sipul sermon Parhado di Patupado Pangapolion Parhado tu keluarga Amang Dohoran M Lubabatu inang Situa Delpi Sitorus maringanan di gedung sekolah minggu lantai 2 dung di Pangido Tusude Parhalado Asariama Madohoti Ulauni. 5. Retreat Week Sapulsada hari Sabtu saat hari Minggu tanggal 14 September 2025 ruas week 10 sada naing patupaon retreat maringanan di Puncak Bogor Ima naniuloni inang Bibel Pro bertauli hutauruk dohot Parhalado week 10 sada saya diramoti Tuhan ma ulaoni bain sangap di Tuhata. Onom retreat week 25 hari Sabtu 1 Minggu tanggal 21 tanggal 21 September 2025 ruas week 25 neng patupaun retreat maringanan di Pila Gemala Cisarua Bogor Ima naniluan ni inang Bibel Pro bertauli utauruk dohot Parhalado week 25 saya diramoti Tuhan ma ulaun paen sangap di Tuhata. Pitu Paraheon Ama Distrik 21 Banten 2025. Di hari Sabtu 10 September 2025 nunga ditutup kegiatan Paraheon Ama Distrik 21 Banten jadi kegiatan lomba nadi dohotan ni Huriata Ima A. Lomba ngapil ayat juara sada. B. Lomba Marsarita juara sada. C. Lomba Kor juara 2. D. Lomba Marjamita juara 3. E. Lomba Catur juara 4. F. Lomba Pimpong juara 4.
Walu, pengadaan kursi tu sermon, anak sidi do pendidikan agama Kristen. Nunga di Jalo Huriata, tambahan sumbangan 5 unit kursi sian wik 10 sia, dot 5 unit kursi sian keluarga Amang Padita Amir H. Silitonga, BSM, Inang Boru Sibuya, Hobartusi, di akar ruas Manang Wik, nasi hol rohana lao mangurubi manabag gudang ni kursi I, huria madok mulate dohot turuas wik naung parsidohot. Sia, tender atap awning atau koridor. Mangida kondisi atap awning ni huriata, naung sega jala bocor moloraudan. Dumutusi huriata mabuka tender tusude ruas na adong keahlian di pakarion awning. Proposal peserta tender di Jalo Parartaum na lumabat di hari Kamis 10 September 2025 pukul 16 WIB. Laut dihatai di Tiki Sermon Parhalado di hari Jumat 10 September 2025. Informasi mangihut boi makubungi situa puka lubatoruan atau Parartaun. Tolu Romawi, Koinonia atau pelayanan persekutuan, seksi pemuda. Sada, jamuan kasih naposo transiamus, sadarion minggu 10 September 2025, naposo transiamus, patupahon jamuan kasih, songotada hamolateon tu debata, dohot pangurpian di sude ruas, ala denggado perdalanun nasida dinaborhat, mulak nasida sian Malang na di tanggal 4 tanggal 7 September 2025. 2. Basar Persekutuan Naposo Bulung Distrik 21 Banten atau PND. Sadarion minggu 10 September 2025 di Patupa Persekutuan Naposo Bulung Distrik 21 Banten atau PND. Do basar lau mangurupi akka ulau Naposo Distrik na di Patupa di pelantaran parkir di pangidoma tusude ruas lau menupai ulau ni. 4 Romawi diakonia atau pelayanan kasih. A. Ucapan selamat dan doa. Full timer Parhalado do sude ruas pasaton selamat ulang tahun di hari hatu tubuh tu 27 halak ruas do selamat ulang tahun pardonga sarepion tu 20 keluarga hatani debata madok saya lehonom matu si subut roham jala di pasaut nasa sakapmi pasal men 20 ayat 5. B. Tu sude ruas namar sahid saya diletua ma gogo do hai pason hatani tuata madok say homa pamalumahu ale Jehovah asatung malum wilala say homa mangurupiau asatung dapotan pangurupionau ay hodo puji-pujiku. Jeremia 17 ayat 14. Songonima titing di mingguta sadarion diaka titing naso di jahaon nuaing tajahama dibuka acara digital nang satu grup WA ganup wik moladong akan nahurang takas di panuratonon do di pajayon ni titingon tapatakas ma tu Parhalado ni wiktabe manang tu sekretariat ni huriata ditiki jam kerja saya di pasu-pasu tu hama pakkobasion ni huriata jala di pasu-pasu nang Parhalado do ruas lau patupahon akka ulau nadinggan di huria ni bain sangap goar ni tuata horas. Tapi kema kor sian penguan inahana diuduti penguan ama. Para siro
Mari dehita sian buku ede nomor 680 jala tapapungo pilihan sada A, sada B, dohot pilihan 2.
Damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Shalom jemaat nahina holongan di bagasan guar Tuhan Yesus Kristus. Sehat dohi ta salut nakana manginang. Iya. Ada bayi lasni rohata di parmingguon di hari sadarion tajaha mahata ni debata manginang natar surat di Evangelium Lukas bindu 15 mamuka sian ayat 10 sada sahatu ayat 32 tapayut-ihut ma aka amang aka inang. Anak nama goi jalanin nama muse adong ma dua anak ni nasahalak gabe didok siagiani ma mandok amana amang lehon tuau sinamot manang sadia to hapi jala disagihon ma tunasida panamotani dang pola piga dan nari di papungus yang gianima saluhutna dungi lahoma tuluat nadao disima di pansuasaihon sinamotna pauloloi hisapna dung di pasuda saluhutnai masama haleon potir dina saluati jadi dohot ma ibana mamuka rapar jadi lao maibana mayandu tusada halak pangisi ni luati gabe disuruh maibana tuladangna marmahan aka babina di sakapi rohana do manggohi butuhana lakati iddahani babii alai dang adong na mangalehosa tuibana dungi di pasuang marohana tu bagasan nin nama torop ni halak di gaji damang akan olobian di dahan anggoau ma tema aturaparon di son hehe nama au lahu mandapoton damang dohono kuma tu ibana ale amang namar dosa doau tu banua gijang nang dopako dang tama beau guaron anakmu bain mau songon anakmu gajian sada. Jadi hehe maibana manopot amana. Alai dao dope ibana nunga ditatap amana ibana. Jadi asi marohani marnida ibana. Hatop maditomu dihaol jala di umma. Gabenina anaki mamandok ibana. Amang namar dosa doau tu banua gijang nang dopako dang tama beau guaron anakmu alenina amai mamandok na posona haru buak kamu ma ulos na dumenggan salini hamu ma ibana titin malehon hamu tu tangan na do cipatu tu patna jalabuan hamu ma anak ni lobu na pinakmokni potong hamu mai naing mangan hita marlas ni roha. Ay naung mate do anakon gabe mangolu, naung mago ibana gabe jupang muse. Jadi memuka marlas ni roha ma nasida. Alai di ladang do anggo anak na siaha ani. Jadi dinaro ibana dumonok tu bagasi. Di bege ma edede dohot parhina loan gabe di jou ma sahalak na poso di pamanat ma manang dia nama sai jalaninna ima mandok ibana nungaro anggim jadi dipotong amangmu do anak ni lobu na pinamok makui alahipas ibana mulak alai pangarimason ma ibana dang olo bongot tu jabu gabe ruar ma amana mangapoi ibana alai
Alai nin nama mangalusi amanai. Na saileleng hupauloloi ho dangdung hulausi patikmu. Dakkea diloko habing sada tuau asa marlas niroha au dohot aka dongaki. HP disiro anak mi nama maundut sinamot mi rap dohot boru-boru na jahat gabe diseat todo di ibana anak ilobu na pinamokmoki. Alai di dokma tu ibana anaha totong doho rap dot au jala di hodo sasudena diawi. Alai patut do pamasaon las niroha dohot pariayaon. Ai naung mate do anggimon gabe mangolu. Jala naung mago do ibana gabe jupang. Ido sahatna. Ruas ni huriana hina holongan di bagasan goar Tuhan Yesus Kristus. Urasa dang sahalion hita manangihon jamita tarlumobi masarita ni taringot tu anak nama goon. Alai dipaingot do hita musea kamang kainang asa boy hita marnida. Ahado nanaeng singoto ni debata tu hita. Ima tarlumobi ma dinalaho mamereng aka halak pardosa. Di bagasan turpukon sada upama do, sada sarita do na pinabotohon ni Jesus. Tu aka na manangihon. Ditikii aka amang kainang turpukon manang saritaon di pabotohon Jesus di tonga-tongan ni sada bagas ima bagas ni sahalak pemimpin Farise. Sengaja do sahalak pemimpin Farisei mangotang Yesus di hari Sabat. Ima lahomangan bersama di bagasi. Ya. Pangotang ni Yesus tu bagasi memang ada maksud tertentu ate. Ada maksud tertentu ima naeng mengalului hasalaan ni Yesus. Boy mai tajaha manang hujahon hami maka mang ima di ayat di Lukas pasal 14 ayat sadate. Jadi jupang dibongoti ibana jabu ni sada situa ni halak Parise di sada hari Sabat laho marsi panganon. Nunga disi nasida mengunggopi ibana. Kalau dalam bahasa Indonesia mengunggopi berarti dalam artian mengamat-amati apa yang akan dilakukan oleh Yesus. Iya, biasanya tuh dia pe Yesus maringanan, tuh dia pe Yesus lau pasti banyak orang yang mengikutinya. Jadi dakolan pemimpin halak Parise na mengotangi na puna saja bui di si alai dohot do aka dongan ni halak Parise dohot aka na ingin tahu aka ahama na terjadi di humaliang ni Yesus. Jadi aka ahama na didok aka si hataan akan na dihatai Yesus di bagasi. Godang dua teh dimulai dari di ayat di pasal 14 ima taringo tu haserepon dohot para sinirohaon taringo tu haruan bolon taringo tu nama mansuadahon diri taringo tu umpama ni biru-biru nalilu taringo tu hupang namago. Nah salah satunya ima turpukta sadarion ima anak namagoi. Mboasa diangkat Yesus dihatai Yesus taringot namago. Ya, yang pertama ima taringot upama taringot tu biru-biru nalilu. Napa dua hon taringot tu hupang namago. Napa toluhon taringot anak namago. Kata kuncinya mago. Ate. Yang kesamaannya mago. Alani nama nangihon aka nama ningihon aka pendengar menurut orang Farisi di luar dari orang-orang Yahudi di luar dari mereka akan namago do. Ya, aka pardosa do. Dan parjambar di harajaon ni debata.
dan diparjabar di haluaon na pinatupan ni debata. Di luar dari mereka, status mereka orang Israel, orang pilihan. Kate. Ala memang godang do ima aka pemungut cukai dot akan lana asing yang menurut halak parise aka pardosa do nasida. Alai diangkat Tuhan Yesus do ima sada upama yang mau menyatakan desian upamai adong do nang sitiopon yang ingin dipelajari. Ya bahwasanya dang tutup mata Yesus tu aka nama goi. Baik aka biru-biru, baik benda hupangnya teh. Semua bagasan Yesus ikondo dilului. Tuhan tidak menutup mata. Berharga sudah saluhutna argado di hadapan ni Yesus. Tarlu mobi ma ima anak namago seorang manusia sangat berharga di hadapan Tuhan. Tabereng ma kamang kainang turpuk sadarion. Dimulai do ima sada pangiduan sian anak siap pudan. Asa dibagi ma jabar sinamot di ibana. Baik di adat kejahudian nitiki memang bukan sesuatu yang biasa ima pembagian sinamot tiki mangolu dope natorasna ya. Sarupa dohot di halak bata kateh. Di halak kita pe tidak ada istilah pembagian sinamot ketika masih hidup. Pasti terjadi itu kalau sudah ya mungkin dirang-rangi mah ditiki naeng monding ya kayak sudah ada tanda-tandanya di jauh mah natorasi mandok dang sadia leleng naik songono mah bagi hamu teh nion tuan gitu kan. Sama seperti itu. Memang bukan sesuatu yang biasa kamang akainang ima pangalaho sianggiani. Alai dioloi amaido pangiduan ni dakdanake. Pangiduan siap pudan nai. Manggombar hondisi ima anak siap pudani manggombar hon songo kita doi ate songo kita naholan menuntut hak nakolan menuntut lehon madiau narikot di bagasan parangolotu meminta hak menuntut hak dung dapot manat tabaen no dibaen yang anak siap udah nih dung piga ari dung dapot ibana sinamot nai lau ma ibana teh lau do ibana tuluat na dau dia mulai menjalankan kebebasannya dia mulai menjalankan hagiot ni rohana dia mulai melakukan apa yang dikehendaki oleh dirinya. Langsung laudo ibana. Ditinggal hondo keluargana, ditinggal hondo among nai. Di sini mendok lau ibana iman naing matsuadaon par saoran ate. Karena dia meninggalkan, dibawa semua. Rencana mungkin dia tidak pulang. Ala godang sinamot na dibuana. Dia ingin memutus hubungan. Pergi dia. Dan di luas ibana amanai turut campur. Ya. Dia tidak mau bercerita mau diapain. Dia tidak meminta nasihat seperti apa memakai hartanya itu. Alai langsung laudo. Jala di paboto hondo diturpukon na binai ni anak siap udani ima pasua saihon. Ya, menghabiskan. Niatnya memang untuk hagiot ni rohana sabingdo. Ma
masa makana masa di luar dari pikirannya, di luar dari apa yang dirancangkannya, dan pola leleng artanai di ibana. Masa maharap paron. Gabedang boy ibana mangan. Bahkan ketika dia bekerja di sebuah peternakan babi, itu pun tidak dilayakkan untuk diberikan kepadanya. Seperti itu kelaparan yang terjadi di Luat Nadawi. Di tengah-tengah kesengsaraan, dung dipasuda saluhut nai, dung masa ma ima kemalangan, kesusahan merpikir maibana. We tahe, ison hatura paro nau. Alai di bagas ni damang merlobi-lobi ya dua ka si panganon. Mulai muncul ima penyadaran diri. Mulailah muncul memang dang layak beau di hadapan ni damang alai daripada mate au di pangaratuanon di bagasan haraparon tumagon maulau tu bagas ni damang jalahu pangido masian haserepon ni roha amang dang tama au guaron anakmu bahen ma au anakmu gajian. Dari seorang anak yang kaya raya, anak pengusaha, seorang yang duduk di tempat dudukannya, karena adong do penyadaran diri di ibana, langsung do ibana meniatkan gabe salak hatuban di damang mau. Dari seorang yang ada jabatan, langsung dia mau memberikan dirinya seorang yang rendahan. Ima hal positif sian kemalangan nadia dopi. Boy maya kamang tarefleksihon tu bagasan diri tate. Amang nadi gorbarhon ditrupukon ima tu hatta. Anak siapudani gombaran ni anak pardosa hita mai ade. Julma pardosa. Yang kadang-kadang memang kita senantiasa menuntut hak, meminta kita kepada Tuhan, dan ketika Tuhan memberikan nata pangidoi gabe magu hita sian adopani Tuhani. Aka sinamot pemberian sian debata dan tak tanggung jawab ya deh. Dan ketika kemalangan menimpa kita, gobaron songon anak nambagui, mungkin itu juga pernah kita lakukan. Kita datang ke hadapan Tuhan, kita mohon pengampunan sian Tuhan debata. Yang mungkin juga songon siapudanon, kita menempatkan diri kita seorang yang tidak layak di hadapan Tuhan. Alai di luar dari apa yang dipikirkan oleh anak siapudanon, anak nama goi, dung hehe maibana mandopoton hutana, dalam perjalanan amanai nunga manatap-natap. Berarti dalam hal ini dipatuduhon do tuhita kamang kaina amanai saya makirim do hamumulak nih anak nauna deh ya. Dia tidak banyak melakukan apa-apa, dia memberi diri untuk melihat situasi. Dia masih mengharap-harapkan di paima ibana do mararop do ibana mulak manian anak kon adeh. Jala memang masuk do tu informasi di amanon memang akan masa di haliangan ya.
di sekitar daerah mereka. Memang masa do ima haraparon. Jadi margorak situ tu do rohani amanai ya teh. Di Paima menanti-nantikan, tidak pernah hilang dari ingatan. Meskipun yang salah yang dilakukan oleh anaknya itu, totong do makirim, adong do hamumulak ni roha ni anak naya teh. Songoni ma gobaron itu hatta kamang kainang, songoni do gobaron ni roha ni tu hattai debatataya teh. Jadi unang adong di bagasan rohata naso dibereng Tuhani doau. Naso asi do rohani Tuhani tuau. Gabe songonon di pamasa tuau. Taingot mamusea kamang kainang Tuhan selalu mengamat amati, selalu memandang kita sian habang sanai. Tuhan tidak pernah tutup mata atau Tuhan tidak pernah memalingkan wajahnya. Dia selalu memberikan hatinya, memberikan matanya untuk kita saluhutna. Isepehita teh siapapun kita. Nah dingkan atabaen, na merdu na karena jahat penatabaen. Totong do disarihon di bata hita saluhutna. Ya. Ditatap do. Di luar dari apa yang dipikirkan teh anak siapudani. Langsung do dihaul. Langsung do diumah. Tanda kerinduan seorang ayah yang selama ini dia tidak bisa lihat, tidak bisa dia pegang, tidak bisa dia kasih makan. Dia tahu apa yang mungkin dialami. Alai dang ator parjolo dimuruki kan. Dang songok kita halak batak. Mula dong salah dilakukan oleh madabu misalnya. Itu kan langsung dipukul, udah tahu sakit karena jatuh kita pukul lagi. Adong do songonau songonia kamang. Kadang-kadang ya. Salah kita dalam menyambut hamumulak nih parjahat atau salah kita menyambut menanggapi kesalahan orang lain. Ator parjolo do hitam muru gade. Kau dari mana? Mana semua itu hartanya? Buat sesungoniho, bukan itu ade. Alai napi natu pani amangi, napi natu pani debata ima langsung do dihao, diumah, langsunglah diperintahkan. Buat abiti, baen titini, baen sipatuna, mungkin udah sengon gembel ade, ya nakon naon ro. Yang tadinya dia pergi dengan kegagahan, dengan pergi dengan segala apa yang diberikan oleh bapaknya, tapi dia pulang dengan segala kesengsaraan. Dibereng, ditatap, dihaul, diumah. Meskipun datang dengan ya kondisi tidak bersih ya, tapi seorang ayah tidak mempedulikan itu. Dan langsung, mari di majo, mari di majo. Seorang bau bereng, ya kan? Bukan itu ya. Langsung disuruh aka hamba-hambanya. Lopa lobuna tapa pinamok yang kita telah pelihara dengan benar-benar ade. Asam marlas niroha. Hala nunga mangolu anakon naung matei. Jalan nunga ro namagoi. Sukacita yang dirasakan ditunjukkan dengan sungguh sangat luar biasa. Bukan negatifnya yang dilihat. Alai halna positif dona di bereng. Haroro, hamumulak.
kedatangannya, kehadirannya. Makanya sebegitu luar biasanya lasni rohani damangi amungi. Songoni malas ni rohani debata kamang kainang molo rohita tuadopani debata. Molo sanga hita mago, molo sanga hita mangalausi patik nai, molo sanga hita mardala nasohina lomohon ni rohani debata ator molo mula kita bertobat kita lasdo rohani damang, lasdo rohani debata, lasdo roha di Banua Gijang. Sungguh-sungguh sangat bersuka cita. Alani molo kerinduata ima menyenangkan hati Tuhan. Songonen dia deh menyenangkanmu, senangkanmu. Hedo tabe gini kan kemang kenang. Hanya itu kerinduanku. Ya mungkin agak-agak fals ya, nikmati aja lah sedikit ya. Kalau kita memang memiliki hati untuk menyenangkan hati Tuhan, taingot matrupuk sadarion aka amang aka enang. Sai mulak mahita tuadopan ni debata. Unang hita manibil siandalanna. Totong mai hita di bagasan koridor, di bagasan aturan, di bagasan holong ni debata. Jalapos marohata kamang kainang. Tuhan tidak pernah menolak kita siapapun. Tuhan tidak pernah menolak kita apapun kesalahan natabaen. Hati. Kejahatan apapun. Bican mangulu dope hita. Bican adong dope waktu untuk bertobat, waktu untuk manopo Tuhani datang kepada Tuhan, mulak tu bagas nih debata. Tuhan akan menyambut. Di haul dohita, di umma dohita, di parade doakan narikot di bagasan parngolota. Mungkin memang Tuhan menuntun kita dengan segala aturan, segala ketetapan untuk taat, untuk berhikmat, untuk berbuat yang baik. Yang kita merasa secara kemanusiaan sepertinya kok dikekangkali oleh Tuhan. Tapi sesungguhnya aturan dan peraturan hukum Taurat itu bukan untuk membawa kita kepada kesengsaraan, melainkan kepada sukacita. Seperti sukacita di bumi maupun di surga. Harus itu yang kita imani, harus itu yang kita rasakan akamang akainang. Atong mana tabuan di bagasan parngolota kamang kainang marhite-hite turpuk sadarion. Pastilah yang pertama, saya taingot mulak tu damangnya teh. Marilah kita terus menerus mengingat pulang. Kembali kepada Tuhan. Rohata, pikirata, unang lamdau hitasian Tuhani. Tak pikir gudang nai aka parukilo na tuhadopi. Godang nai aka dosa nu nahulaosi. Kalau kita memang berpikir seperti itu akamang kainang. Tohodoi. Ada dalam hati kita penyadaran diri. Ale molo nunga sadar hita. Lau mahita tu Tuhani. Mulak mahita tu Tuhani. Paduahon nakamang ika ima marlas ni roha mahita. Alani las dorohani debata manjakon hita di hamumulakta. Unang di bagasan padilian hita. Alai totong mai bagasan las ni rohani debata.
Napa todohon ima unang salah menafsir deh. Unang salah menafsir apa yang dilakukan oleh Tuhan itu. Sungguh baron songon anak siakangan maya deh. Holan ibana donaso marlas ni roha di tonga-tonga perayaan hamumulak ni angginai. Holan ibana sabing ala niaha. Ala salah menafsir. Holan anggiku donadi yang disayang oleh bapakku. Aku tidak. Kan? Dakya di lehon diau habing. Sada. Lau si panganoku dohot akadongaku. Padahal salelengon dakya hulau si patikmi bapa. Burju doa mula-ulaon. Terus doa wison memperhatikanmu. Tapi satu pun tidak pernah kau berikan, kambing tidak pernah. Tapi adikku ini yang sudah melakukan kejahatan, yang telah membawa harta, tapi kenapa engkau memperlakukannya begitu istimewa? Aku kenapa enggak kau perlakukan? Bahasa biasanya begitulah ya kan? Bahasa emosionalnya. Ale ahama dialusi amongi. Anaha totong dohorap dot au. Jala dihodo sasudena diawi. Dia salah menafsirkan. Dia menempatkan dirinya sebagai anak buah, bukan sebagai anak. Ade. Dia merasa apa yang di hadapannya, yang di depannya itu bukan miliknya. Padahal di bagasan rohani among nai, apa yang ada padaku itu adalah milikmu. Ya kenapa enggak kau pakai gitu kan bahasanya ya kan. Si molo neng ho makan panggang, bikin panggang sate panggangnya ini kalau kambing. Kalau mau dipanggang ya ambil aja. Ya bawa aja enggak apa-apa. Makan aja bersama, mau setiap hari pun kalau memang ada kambing itu ya makanlah. Gitu kan bahasanya kan. Tapi enggak tahu mengapa tidak dilakukan. Para balgado rohani damangi. Aha nadiau na dihodoi. Tinggal minta aja atau tinggal eksekusi aja. Enggak perlu laku kasih ya kan. Sunguni do gombaran. Jadi puasa memiliki pemikiran seperti anaki siakangani karena dia salah berpikir, salah mengartikan, salah menafsirkan nanti. Kesalahpahaman, kesalah mengertian, bahkan negatif thinking. Dan itu merusak sukacitanya. Yang seharusnya dia bisa bersukacita atas kembalinya pulang adiknya itu alai tumagon doi bana dang masuk deh, dang parsidohot, makan bersama. Dia minta kambing sesungguhnya yang datang adalah lebu deh. So ini manang hita kamang kay nangate. Mari kita memandang orang lain yang kita anggap berdosa, yang kita anggap jahat, yang kita anggap melakukan kejahatan, kita ingatlah. Bencilah perbuatannya bukan orangnya. Di bagasan arsak ni roha dohita sadarionate ala dua ruas dakdanak ni huriata ima mago ya kan di bagasan ruhut parmahanion pami jangon alai dang huriat tabenasida alai di bagasan arsak ni roha dohita te alai rap martangi yang mahita kamang kainang tatangnya kon manasida asebui dilehon hamu baon ni roha di dia penasida nasida maringana nasonari marhuria sonari saying giat ma tujoloan yarion ido tangyang tate
asa dibaen ma akana denggan. Dihentikanlah segala perbuatannya yang jahat itu, tidak dilakukannya lagi. Ya. Cerita bereng ma akapar dosa ya teh. Songok kita mamereng naing dohita diampuni. Naing dohita memang diperhatikan. Mungkin memang ada masanya kita hilaf. Tapi pasti kita memiliki kerinduan pulang melakukan hal yang baik, ya. Jadi unang kita salah terus menerus mencap ini orang jahat, dia akan menjadi selamanya orang jahat, itu kan? Tidak. Pasti ada suatu saat dia akan kembali pulang. Dia akan melakukan perubahan pertobatan. Dia akan melakukan yang baik. Kita berikan kesempatan bagi mereka yang bisa dikatakan sempat melakukan kesalahan. Hati. Imana tabuan nakamang kainang di bagasan parngolota, tabain malas ni rohani di bata, di dia pehita maringanan, tabain malas ni rohani di bata. Mari hite turpuk tasa dari di paingot do hita. Lasdo rohani di bata di hamumulak anak nama goy. Kita pun anak nama go do hita deh. Kebarun anak nama go do hita. Lani totong mahita roto adopani di bata. Ta puji ta pasangap matu hata di bagasan parangulota. Amin. Martang yang mahita. Mulia tele Tuhan di sudi denggan ni basam dot asini roham naung hujalohami marsada sada tarlumu bima di paingot todo hami ale Tuhan asa totong hami mulak tua depanmu nabadiai totong hami Tuhan mangulahon na hombar tu patikmi ale Tuhan. Tuhan Yesus yang giat ma di pargogoy hami asa boy hami Tuhan patuduhon hamu baon ni rohanami. Tuhan Yesus dison hami Tuhan marsada ni roha ditangi yang pangodian ali Tuhan. Parjolo Tuhan pangido hami to depanmu nabadiai. Tuhan Yesus saya sama dosa nami asa tama hami di hadapanmu. Tuhan pangido hami to hadapanmu nabadiai ali Tuhan asa totong maho ali Tuhan nama masu-masu nasa ruas ni huriam. Na marulang tahun siang tanggal 10 pa sadarion 1 tanggal 20 September. Dohot ulang tahun pernikahan peale Tuhan. Tuhan Yesus totong maho na mangaramoti nasida di pardalanan ngulu nasida siganu pari lehon ma akan nariko ti bagasan parngulon nasida jala lehoma Tuhan aka nauli nadingkan. Jala homa Tuhan na mengelehon haluaon keselamatan di bumi maupun di surga. Ale Tuhan debata hutang yang Hubak kami do Tuhan ditangyang nami sadarion ima akar ruas ni huriam na di bagasan parsahiton ale Tuhan. Ima inang yanti Karlina boru siahaan inang Mas Tiurma boru panjaitan. Yosiando simangunsong inang hot malam tiur boru siombing. Inang Sintuaru Liana boru sialoho inang Rina boru manik. Kalista Nadine siahaan Manuela Abigail Simbolon inang Nur Cahaya boru nenggolan amang David Surungan siahaan Hezekiel Filipus Sitompul inang Yunika Sari butar-butar Maudiska Era Ritonang inang Ratnawati boru Tajulu inang Sintua Hetli boru Pasaribu dot inang Desti Mayasari Maisari boru nenggolan. Tuhan homa naman dauni pamatang nasida homa mamasung-masu akasi panganon sinumon aka ubat na masuk tu pamatang nasida ale Tuhan dot aka timedis pele Tuhan na maresohon dohot aka keluarga nasida pe Tuhan memperhatikan lehoma di nasida Tuhan kesabaran jala habisukon imalaho mengelehon hamalumon parhitianmu Tuhan mengalihun hamulumon tu nasida. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami buat kami Tuhan di tanganmu tu tanganmu nabadia ali Tuhan ima aka dengan nami ali Tuhan ruas ni huriam naung hona RPP ali Tuhan. Tuhan Yesus homa ali Tuhan na patuduhon dalan na dumengkan ali Tuhan asa boto nasida ma Tuhan mulak tu hadapanmu nabadiai
dang dilau sina sida be patikmu jala boy na sita Tuhan patuduhon na hombar tulo moni roham. Tuhan Yesus Kristus mau liate di haroroni amang keluarga Richel Hutagalung inang Elisha Shani Merianda Simare-mare na gabe dongan sahuria nami di Huria HKB Tangerang Kotaon. Totong mahal Tuhan na masu-masu nasida jala homa Tuhan na mangalehon akan narikot di bagasan parnguluon nasida. Aka ruas mulai Tuhan na mangihuton retreat khusus na week 10 sada di puncak ale Tuhan. Totong mahal ale Tuhan na mamasu-masu nasida. Maulihat ale Tuhan Yesus Kristus di Toriohodo aka ama ni Huriam HKB Tangerang Kota imala homandohoti aka perlombaan di kegiatan parheon ama tingkat distrik 20 sada Bantenon ale Tuhan. Adong onom kejuaraan ale Tuhan. Seanggiat male Tuhan membain las roham ala hedo aka ama laho mangihuton aka ulaon parhuriaoni jala seanggiat maboy di buah nasida di bagasan parngulon nasida siganop ari tujuluan ni arion ale Tuhan. Jala seanggiat ma Tuhan manabai akasilas ni rohani huriam di tonga-tonga ni huriamon ale Tuhan. Tuhan Yesus mau lihat ema tu akar ruas ni huriam naung mangalehon rohana sida mangurupi huriamon ale Tuhan pengadaan kursi tu aka kegiatan di garejaon ale Tuhan khususnya tu aka parguru malua dohot aka parguru pendidikan agama Kristen. Tuhan Yesus yang giat ma homa manamad bayi aka pasu-pasu tu naung mangalehosa aka narikot di bagasan parngulon nasida homa namang ganti Tuhan manabai aka pancamutan di bagasan parngulon nasida. Suang-suni pali Tuhan tuktuki buka ma Tuhan rohani aka hami saluhutna ruas ni Huria ima asa sikop 150 kursi boy hu patu pahami di Huriamon ale Tuhan. Mangido mangelek hami to depan munabadiai Tuhan tabai maka rejeki ale Tuhan tuganup saluhut ruasmu di HKBP Tangerang Kotaon. Song soni peli Tuhan adong rencana imalaho mangale membaen nadumenggan ima atap auning ala naung bocor ale Tuhan. Tuhan Yesus tutuki ma Tuhan rohani akar ruasmu ale Tuhan na mungkin boi patu pahon pengerjaan auningi ale Tuhan sanggiat ma boy mardalan dohot dengan sesuai dengan waktunya. Song seni pele Tuhan Yesus Kristus mangido mangelek kami tua depan munabadiai homale Tuhan na masuk-masuk sudah akar ruasmu na di bagasan hasil holon ni rohana sidale Tuhan nama sihol dia kaharoroni bortian ale Tuhan kaharoroni anak boru tonga-tonga ni keluarga nasida. Tuhan Yesus naung paimahon leleng ale Tuhan hom ale Tuhan mangalehon hom bartu partikianmu ale Tuhan tatap manasi Tuhan pakirimu nasida tatap ma ale Tuhan imaha porsiau nasida marodo poko ale Tuhan lehon ma ale Tuhan hom bartu partikianmu ale Tuhan Yesus suang soni pele Tuhan nama kasih holy imaha roron ni pendamping hidup dongan ripeni akayana koni ruasmon manang tu diri nasida sadiri ale Tuhan na tonga-tonga ni ruariamon permingguanon tangihon male Tuhan ho male Tuhan apa tuduhon sirokap nito dini sudah akar ruasmu naung makasih holi dongan pardongan sarepeon song sone pele Tuhan namangido parkarejoan manang usaha yang semakin maju ale Tuhan Tuhan Yesus homa Tuhan nama sumasu ale Tuhan ala ido dalan nami Tuhan imalaho mangulului akan narikot di bagasan parngulon nami pasu-pasu mahami saluhut na ale Tuhan pasu-pasu ma akan naung hula ami na aka hukarejoi hamele Tuhan jelas yang giat male Tuhan marhite-hite aka usaha igabe membain las ni rohani aka keluarga nami marsada-sada jalalau pasangapon guarmu nabadiai ale Tuhan Yesus Kristus totong mahale Tuhan namang ramot ya kayana koni huriam na di bagasan parsikolaan ale Tuhan mulai dari playgroup TK SD SMP SMA dohot na kuliah baik
yang menempuh pendidikan di tengah-tengah Tangerang Kotaon, manang di luar kota, manang di luar negeri peale Tuhan, totong maholana menjagai, memasuk-masuk nasida, mengaramoti, pada usia naka parmaraan, pada usia naka tahitahini sibolis tahitahini perjahat ale Tuhan, jelas yang giat maboy Tuhan nasida manakup sudia kapar binotoan, sian aka dosen manang guru nasida ale Tuhan, jelas sudia kapir mot par binotoan nasida iboy ma dipakai nasida tujuan yarion, di bagasan parngulon nasida sigano pari. Mau lihat ele Tuhan Yesus Kristus Tuhan, julma pardoso doham ele Tuhan. Samarusan nami talup hamega beha baurani pasu-pasum. Mangasahon guar Tuhan Yesus Kristus tangihon ma tangiang namion. Amin. Marinde maita hut papungu pelean. Pelean tu pembangunan talehon makamang kainang sian ias dohotlas nirohata.
Tatangnya koma peleata. Ale debata manami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silen lehon na denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami ma siya na nilehon mi tu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabewap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa para siya kami peleanon. Pati buluhon harajaonmu di tonga-tongan huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutada hami godang ni sinolehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok maulia te tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadi ama guarmu, say Roma harajaumu, say saut molomani roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago.
hamu di bagasan dame, jala-jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaur honma damena tutondim.